Cendrillon. La fille d'un riche marchand avait vécu heureuse jusqu'à la mort de sa mère. 6 mois plus tard, son père prit une nouvelle épouse qui amena avec elle ses 2 filles. La belle-mère et ses filles n'avaient de cesse de maltraiter la jeune fille. Elle devait porter un vieux tablier, faire le ménage et dormir dans les cendres près du foyer. Comme cela lui donnait toujours un air sale et poussiéreux, on l'appela bientôt Cendrillon. Quand elle était triste, Cendrillon allait pleurer sur la tombe de sa mère. 2 colombes blanches et d'innombrables petits oiseaux venaient alors la consoler. Un jour, le roi donna une fête qui devait durer 3 jours afin de trouver une épouse pour son fils. Il invita toutes les jolies filles au château. Pour empêcher Cendrillon d'aller au bal, la belle-mère et ses 2 filles versèrent un plat de lentilles dans la cendre, en disant « Tu pourras venir au château une fois que tu auras trié toutes les lentilles. » La jeune fille appela les colombes et tous les petits oiseaux pour l'aider à remplir sa tâche. Les bonnes dans le petit pot, les mauvaises dans votre jabot. Elle se rendit ensuite sur la tombe de sa mère et s'écria « Petit arbre, ébranle-toi, agite-toi, jette de l'or et de l'argent sur moi. » Une colombe blanche lui lança alors une robe magnifique et des pantoufles brodées. Lorsque Cendrillon arriva au château, le prince ne voulut plus danser qu'avec elle. Il était tellement amoureux de la belle jeune fille qu'il voulut l'épouser. Les 2 premiers soirs, Cendrillon parvint à s'enfuir après le bal. Mais le 3e soir, le prince fit enduire de poids les escaliers du château et Cendrillon perdit dans sa fuite une pantoufle, restée collée sur les marches. Pour retrouver la jeune fille, le prince parcourut le pays avec la pantoufle. Toutes les plus belles filles du royaume l'essayèrent sans succès. Lorsque ce fut au tour des 2 sœurs, comme leurs pieds étaient trop longs, elles se coupèrent un bout d'orteil et de talon. Les colombes, cependant, les dénoncèrent en roucoulant. « Oh coucou, coucou, et voyez là, dans la pantoufle du sang il y a !» On fit alors essayer la pantoufle à la pauvre Cendrillon, qui était pourtant si sale. Comme son pied y entrait parfaitement, le prince la reconnut et il l'épousa sans plus attendre.